Salman umama unobhala wesithili utata missionary absence yakhe Nkosi yami supervisor of studies Yes. Ministers zonke bethinana at large ngelenkosi igama mama first lady Sunday school teachers ne Sunday scholars ikhaya labazili nakuye wonke umuntu okhoyo ngelenkosi igama molweni ndiza ndiphoxekile because ndithe mangena kwi-office mandijonge roll call ye Sunday scholars jonge age ndafika ndafumanisa uba ngesizulu ugift ingqwele. Yes. Ndazi noba bayasazi nabantu isizulu. Sisizulu eso uba ngaba benza kuyena esiXhoseni bendizathi ugift ikwendala. Ndajonga tatami intoba induction date yakhe ibinini ugift nje bandibona age yakhe. Ndafika ndafumanisa uba ibi recent. Iminyaka nje emidlulile. Ndafikela into ethi ugift uhlale balate. Andazi ba niyandivana. Mama umongamelikazi I was about to promote myself ngogift. I was about to promote myself. Khumsha mfundisi. Ndaqonda intoba i-consultation yokugqibela le ugift ekwi-Sunday school. Ndizawubhala incwadi ngokugqunyaziswa icawe ndiyise kumongameli weseketha kuyo. Ndithi ngenxa ye-age kuwo wona lo nyaka without ukutrayela nokubhala nokufunda ugift anyusele kwezidligidi. Yes. Bendiba ukungena kwa-gift ngepasika kwezidligidi zaziqhwabela izandla ndikwazile ukupromote i-student. Amen. Kodwa ngelishwa bendithi ndiya negama lika-gift consultation kwi-promotion kodwa ndiye negama lika-gift sendiliphethe liya kwi-roll call ye-deceased members of the church. Ndathi uThixo akanazigqibo ngamanye amaxesha. Siqhubile ke i-consultation kuveke phelile. Sineso silonda sika-brother gift. Sithi nasiqhuba simane sithandaza. Kodwa ke namhlanje kuhle kunje ko-gift. Siyayibulela ke icawe noThixo ekugqibeleni lithi culo kumaculo asewisile apha kwi-Sunday school mandihlale ndibulela ngalo ithamsanqa lam ide ibe kukuphela kokuhlala apha kwam kwade yakukuphela kokuhlala kwa-gift apha ndifuna ukuthi ekupheleni kokuhlala kwa-gift apha kweli lizwe elimagade ahlabayo bethunana akhathaliseki noba ebehambe ne-2 years kodwa olakho ugqatso ulufezi. Ndizama ukuthi ke family lapha ekhaya nalu umanyano luka-gift. Nalu umanyano luka-gift. Andifuna ukuthi ke onga uyalithanda asithanda isinxibo secawe. Ndifuna uba ngabe ukhona ozosithatha asondele ngaphambili kodwa uba akakho ndicela ukuthi cawe ingcwaba ugift nesinxibo sakhe because besisetyenzelwe nguye. Uba ngaba akekho umuntu ozazothatha olumanyano mna ndingavuya intoba ugift ahambe nomanyano lwakhe enzela uba omnye nomnye aziyele caweni. Ugift ebathi masecaweni ayigqunqise inhloko kwakuvunywa ingoma u-178 hayi kuba nzima kwamatyala am kangazi intoba unamatyala wathatha ugift. Uba nditshilo mani bendigqibile ngoKristu Nkosi yethu ngona phakade amen.